Telah terjadi angin kencang pada hari Kamis tanggal 9 Februari tahun 2023 jam 12 siang waktu istirahat kerja para karyawan PT Crayfish Tex Jaya yang bertempat di Kecamatan Cipendei Kabupaten Subang. Angin kencang ini mengakibatkan dedaunan berguguran dan ranting-ranting pohon berjatuhan yang membuat lingkungan yang ada di PT Crayfish Tex Jaya menjadi berserakan dan berantakan. Semua karyawan pada kepanikan dengan kejadian fenomena alam ini. Terlihat angin kencang begitu besar yang mengakibatkan pepohonan yang ada di sekitaran PT Crayfish Tex Jaya pada bergoyang.